Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Türkiye'nin farklı yerlerini sizler için gezmeye devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? Sivas'ta Altınyaylı'dayız. Altın Kangal çiftliğinde Umut Taşderen'le birlikteyiz. Önümüzde de bir sürü çoban köpeğinden Kangal'la bir arada videonun açılışını gerçekleştirdik. Umut'cum selamünaleyküm. Nasılsın? İyisin? Selam, iyiyim kardeş. Sen nasılsın? İyi misin? Çok şükür, koşturmaya, mücadeleye devam. Değerli dostlar, bu çiftlikte birbirinden güzel Kangal çoban köpekleri var. Anadolu çoban köpekleri var. Kara kırçıl diye tabir ettiğimiz koyu renkli Kangal köpekleri var. Aynı zamanda akbaşlar var. Hepsinin bir arada bulunduğu bir çiftlikteyiz. Evet, köpek sayımız oldukça fazla zaten bizim. Yaklaşık 100'ün üzerinde köpek sayımız var. Bu zaman zaman değişiyor tabii ki. Bazen 200'e kadar çıktığı oluyor. Bazen işte 70'e 80'e kadar düştüğü oluyor. Bu da üretimle alakalı işte. Sürülere gidenler, emanet verdiğimiz köpeklerle çoğalma, azalma devam ediyor yani. Bence bu arada mükemmel bir video girişin oldu. Altar'ın oğlu Tarkan gibi Umut'u karşıdaki kayaya koyduk arkadaşlar. O kayada bu çiftliğe hakim bir noktadan bakıyordu. Güzel bir başlangıç oldu. Kayanın üzerindeki köpeğin ismi ne abi? Şimdi insanların talep ettiği bir kara kırçıl renk var. Bu köpek sanırım senin bu konuda başlamazlıklarından mı birisi? Evet, Pars o yaklaşık bir 8 veya 9 kuşak kendi üretimi olan bir köpektir. Kara kırçıl tabirini ettiğimiz köpek. İsmi Pars köpeğin. Aha. En üst düzey damızlıklarımdan biri. Yani dediğim gibi köpekte ben her zaman atalarına bakarım kendime damızlık tutarken. Dedesi, nenesi, büyük babası vesaire hepsini bildiğim için dolayısıyla altından gelen köpekte üst düzeyde oluyor yani. Kara kırçıllara da yüksek talep var. Ve çok özgüvenli bir köpek yani çıkartıp bağlında böyle o kadar cesur kendinden emin ki çiftliğin ben liderim diye böyle hemen bulunduğu yeri eşiniyor, işaretliyor falan. Evet. Yapı olarak da birçok kişinin sevdiği bir köpek yani hem kuyruk tutuyor hem koyu maskeli hem güçlü. Genelde Şöyle bir kara kırçıllar hep öyle oluyor. Nusret yapabilir miyim, iznin olur mu? Tabii. He? Yapıyorum bak o zaman. Hadi bakalım biraz daha alalım. Nusret'in şöyle tuz döktüğü gibi kangalları Nusret yapıyorum. Afiyet olsun. Peki dostum, şimdi sen burada bir işletmesin. Burası ticari bir işletme, ruhsatlı bir çiftlikteyiz arkadaşlar şu anda. Herkes senden ilk önce Kangal yavru almak istiyorum diye mi arıyor? Yani görseller hattında şu köpeği istiyorum mu diyorlar. Bu herkeste çünkü soru işareti olan bir konu. Yani insanlar Kangal aradığında da sende Kangallar var. Koyu renkli köpek aradığında da var. Anadolu çoban köpeği aradığında da var. Hepsi Kangal diye mi seni arıyorlar? Toplumumuzda tam orijinal kangalı veya işte çoban köpeğini tam daha çözemedi yani. Dolayısıyla da her arayan ben bir kangal yavrusu talebinde bulunuyorum diye arıyor. Ama bilinçli insanlar var mesela, onlar gerçekten kangal istiyorum. Hani ben kangalı biliyorum veya kangalı biliyorum ama senin kara kırçıllara hastayım yani. Seviyorum onları. Bildiğim halde onu da beslemek istiyorum diye bilinçli insanlar da var. Tam olarak hepsini Kangal olarak değerlendirenler de var. Öyle de var. Biz o de zaman talebe göre bu veriyoruz videoda yani. arkadaşlar sizlere hem Kangalı hem kara kırçıl köpekleri hem de akbaşları hem de Anadolu çoban köpeklerini göstereceğiz. Bu grupları göstermeden önce ben tesisle ilgili biraz bilgi verelim istiyorum. Burası Altınyaylı merkeze birkaç kilometre uzaklıkta bir yer. Evet. Arkadaşlar bulunan bu görmüş olduğunuz bu alanda köpekler bir şekilde bir arada huzur içinde yaşamayı başarmışlar. Agresif olanlar zincirdeler. Birbirleriyle uyum içerisinde olanlar salık. Genelde de zaten dişi kadrosu ağırlıkta olarak salık. Çünkü erkeklerde birazcık daha bu iş sorun teşkil edebiliyor. Aynı zamanda da oldukça güzel bir peyzajı var. İçeride hem akbaş çoban köpekleri var. Doğumhaneler olsun. Daha sonra misafirlerinin geldiğinde oturma alanları olsun. Bence keyifli bir çiftliğin var. Evet. Burası dışarıdan ziyarete açık mı? Tabii bayağı gelen oluyor, mesela üniversiteden geziler falan düzenleniyor. Buraya gelip mesela kangal köpeği için araştırmada bulunan öğrenciler falan geliyor. Herkese açıktır yani bura. Misafir de ediyoruz elimizden geldiği kadar. Biz mesela köpeklerimizin karakterleri de bizim için çok önem taşıyor.
Aşağıda bizim sürümüz de var. Sürüye giden, sürüde çalışan köpeklerimizi de orada değerlendiriyoruz. Karakterlerini falan işte gözlemliyoruz. O zaman şu görünen koyun damı da sana ait. Evet. Arazide o zaman bir 5-10 dönümden fazla herhalde burada, daha mı fazla? Burası 14 dönüm üzerine kurulmuş bir çiftlik. Fakat ortadan böldük. Yarısı köpeklere ait, yarısı küçükbaşlara ait. Şu anda da hayvanlarımız merada otlatılıyor. Yaklaşık bir orada da 8-9 tane sürüye giden köpeğimiz var. Evet, orada da muazzam bir kangal dişi var arkadaşlar. Bizim daha önce 2 tane sarı köpeği yan yana alarak çekmiş olduğum bir video vardı. O sarı köpeklerden bir tanesi Umut'un da, Umut Taşderen'indi. Maalesef o köpek ölmüş. Ama geriye güzel bir eşleşmeden bırakmış olduğu bir kızı ve bir oğlu var. Annelerinden birlikte şu anda sürü onlara emanet. Ben şöyle yapalım istiyorum. İzleyenler senin şu ilk önce kara kırçıllarını bir görsünler. Yani koyu renkli çoban köpeklerini bir görsünler. Arkasından çok güzel kangal örnekleri de var. Burada bir tane nine ile bir tane dede var arkadaşlar. Hatta şöyle nine hemen önümüzde gösterirse şu anda kuyruğunu ısıran, kaşıyan dişiye aşık oldum. Boz renkteki bir kangal için oldukça güzel bir örnek. İzleyenlere kademe kademe senin kadroyu bir tanıtalım, olur mu? Olur. Tabii. Haydi bakalım, Ha. gel. Merhaba kız. Yok Dur. mu? Evet. Çık. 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 Değerli dostlar, sizler için bir tane genç erkeği içeriden dışarıya çıkarttım. Bir tane de genç erkeğimiz aşağıda var ama herhangi bir risk teşkil etmesin diye oraya yanına götürmüyorum. Çünkü oldukça güçlü köpekler. Şu an kangal fiziğinde böyle kuyruk tutan, gövdeli, değil mi? Basarları düzgün ve yüzünde bir dönerse arkadaş içeriye geri gitmek istiyor. Böyle koyu maskeli köpekleri birçok kişi çok seviyor. Bunlar kangaldan biraz daha farklı köpekler. İçerisinde kangal kanatları da var ama onlardan daha yüksekler, daha yapılılar, daha gösterişliler, değil mi? Evet. Hemen senin şu birçok yarışmada birincilik alan bir köpek. En sonunda Kayseri yarışmasında birincilik almıştı. Onun oğlu değil mi şu anda? Onun Bunun oğlu. adı nedir? Bunun adı da Barut. Bu da kendi üretimimiz. Pars'ın oğlu Barut. Yani bu şimdi yeni lider bu mu oluyor? Yeni Babasının lider. tahtını devirip bu mu oturacaktı Aynen, hatta? yavaş yavaş hazırlanıyor liderliğe. Evet. Daha Ee, genç bir köpek zaten belli. Genç, evet. Kara kırçıl köpekler de yani hepsi bir tonda değil. Bazıları çok yüksek olmuyor. Bazıları da çok iri oluyor. Bazıları çok kangala yakın oluyor mesela. Anatomileri falan genelde çok düzgün oluyor. Ben özellikle zaten fizik yapılarına falan Çok çok... doğru bir konuya değindin. Dediğin gibi mesela yavruyken hepsi koyu renkli. Evet. Ama adamların istediği boyuta birçok koyu renkli yavru ulaşmıyor. Ulaşmıyor. Yani boyları küçük oluyor ama Renkler koyu. renkleri koyu oluyor. Yani her koyu kara kırçıl köpek de değil yani. Onu da ifade edeyim ben burada. Evet. Kara kırçıl kangal da var bu arada. Tabii Onları da kırçıllı karıştırıyorlar. eskiden beri mesela eski ağzı yüzü çok düzgün olan kara kırçıl köpekler de var mesela. Eskilerde daha Sende çoktu. de çok iyi örnekleri var. Birazdan izleyenlere göstereceğiz arkadaşlar. Burada kara kırçıl kangal olarak müthiş örnekler var. Evet. Yani bu da dediğim gibi Pars'ın oğlu, kendi üretimimiz. Bunun dedesi, büyük babası da belli olan bir köpek bu. Haliyle de damızlık vasfını iyi taşıyan köpeklerdendir. Altlarından çıkanlar da hep kendileri gibi aynı modelde, aynı anatomide, aynı kuyruk tutuşunda çıkıyor. Evet, bence çok yakışıklı genç bir erkek ama ihtiyacı olan tek şey ne biliyor musun? Burada siracı birazcık daha çalıştıracağız gibi görünüyor. O da ne? Bence burada bu dışarıya bağladığın sistemin sayısını arttır kanka, sana bir öneri. 4-5 tane buraya bağla. Evet. Köpekler gün içerisinde dışarıya çıkıp dolaşma ve sosyalleşme anlamında birazcık daha ihtiyaç duyuyorlar. Evet, zor. Dışarıdan biliyorum kolay olmadığını bu işin. 80 tane köpekten Ya burada bir de- ilgileniyorsun. Hepsinin aynı oranda serbest kalması bayağı zor. Elinden geldiğince mümkün olunca kafesin içinde serbest bırakıyorsun. Farkındayım ama mesela şu anda dışarıda gezdirdiğin zaman daha özgüvenli Ya, hareket ediyor. Bir de şeyler mesela bu kara kırçıllar biraz agresif sert köpekler. hı. Hani dolayısıyla burada da yol var, gelen geçen oluyor mesela. Onlara saldırmasın diye veya işte ilçe merkezine gidip köpek falan da avlıyor, kavga ediyorlar. O yüzden de bunları bu alandan fazla dışarıya çıkartmıyoruz. Evet, şu an babasının yerini ikinci damızlık olarak kullanacağın köpeklerden birisi bu değil mi? Evet, baruttur. Ama babası da çok ruh hastası bir köpek abi. O Evet. da kendinden çok emin yani. Böyle. Bunların zaten ırkı genelde böyle ya, dediğim gibi agresif köpekler sert bir yapıyor. Zaten görünümleri hayvanlar Peki ürkütüyor. şu anda toplamda bu modelden yani kangal görünümlü Anadolu çoban köpeği koyu renklilerden kaç damızlık var elinde? Yaklaşık bir 30-35 tane var. En çok talep gören köpekler bu tip köpekler mi? Evet, genelde kara kırçıllar talep görüyor. Demin de bahsettim yani verdiğimiz vatandaşlar memnun kalıyor. Evet. Memnun kalmasa talep olmaz. Bir de köpeklerde bir şey var yani bir böyle kendini
gösteren bir renk tonu, Evet, kafa atletikler yapısı, bir de. atletik Yani fizik mesela yapıları. koyu renkli köpek olmalarının yanında aynı zamanda da atletikler. Mesela Malaklılar gibi daha hantal yapılı değiller yani. Kangal gibi hareketliler. Özellikle de mesela bendeki kara kırçıllar hepsi kuyruk tutar, yani kendini güzel gösterir. Kuyruk tutmayan kara kırçıl pek olmaz. Dişilerde olur bazen. Onlar da çok sallı olduğu için, ama erkeklerimde genelde hep kuyruk tutan, anatomileri düzgün olan köpeklerdir. O zaman yavaş yavaş barutu yerine alalım. İzleyenlere senin içerideki o koyu kırçıl tonlardaki Kangal köpeklerini de göstermek istiyorum. Şu anda gördüğünüz köpek Kangal simalı bir Anadolu çoban köpeği arkadaşlar. Kangal'dan daha iri yapılılar. Aynı zamanda fizik olarak da biraz daha kalın kemikliler. Şimdi içeriye girdiğimizde de koyu renkli kara kırçılları sevgili Umut bize gösterecek. Hadi gel Barut, gidiyoruz. Değerli dostlar, burada kamerayı Çağan'dan aldım. Onun birazcık köpeklerden ilgili kaygısı yükseldi. Sen bana zincir mesafelerini, sen benim yanımda kal Umut. Gel böyle. Beraber gidelim biz, kol kola girelim. Gel. Kanka en azından girdim. Bunlarda vardı mı adamcılık? Yok, gel. Aferin ona. Gel. Mesela Kangal'a yakın mesela kara kırçıl bir dişi bak. Evet. Mesela bu da kara kırçıl, çok güzel bir safkan Kangal köpeği. Evet. Muazzam. Zaten panterlerde bu tarz renklere çok rastlıyoruz. Evet. Değil mi? Evet, doğru. Şimdi biraz önce göstermiş olduğumuz köpekle bu köpek arasında farklılıklar var arkadaşlar. Şimdi hatta birkaç tane yan yana örnek göstereyim. Örnek veriyorum. Şurada bir erkek var. Bunun adı neydi? Kara pençe. Gel. Kara pençe. Gel. Zaten Mesela bak, bakın. surat ifade, renkler siyah ama surat ifadeleri çoban köpeği ve Kangal olarak aslında ayırt ediyor. Kesinlikle. İkisini burada bir arada göstermemiz de ayrıca güzel oldu. Hemen devam edelim diğer örnekleri de göstermeye arkadaşlar size. Nereden ilerleyelim? Mesela en sonda bir gel buradan. Bu bize eller mi? Yok. Bu zaten senin baş damızlık köpeklerinden Pars. birisi. Pars. Bakın. dediğimiz köpek. Gel. Kangal ve koyu renkli Anadolu çoban köpeği arasındaki farklılıkları da size göstereyim istiyorum arkadaşlar. Yavaş Mesela. yavaş. Şimdi Kangallara doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Bak mesela yine aynı şekilde kırçıl Bir tane de tonu. sarı var burada. Evet. Sarıyı geçiyorum. Buradan kendimi kaptırmadan ilerlemeye devam edeyim Devam mi? et, gel, bir şey olmaz. Dur kızım, dur. Dur Mesela kızım. bak, çok kaliteli bir dişi Kangal. Hemen Ama ona kara da kırçıl. yaklaşıyorum. Umut'cum. Evet. İzleyenler de bence şu anda rahatlıkla görebiliyorlar. Renk tonları köpeklerin Evet. aynı pardon. Ama Yani fizik kırçıl yapıları farklı. ama, yani kırçıl ama bakın ağzının düzgünlüğü falan yani. Bu da orijinal Kangal olan köpeği. Müthiş. Şöyle geriye doğru Mesela dönelim. şurada var bir tane. Bak bunu da gösterelim. Gel kızım. Tamam. Gel çıkmayacağım diyor. Gel. Evet. Bu da mesela melez olan, yani Kangal'a daha çok yakın olan kara Ama içinde kırçılların çoban kuzusu. köpeği de var. Evet. Bu da 10 aylık falan. Yani demek ki Kangal'la arkadaşlar bu Kangal dişiyi kıyaslarsa zaten mantığı çözmüş olurlar. Doğru söylüyorsun. Biz de burada görsel olarak desteklemiş olduk. Bu arada Umut, ortalama olarak ne kadar et tüketiyorlar bu kadar köpek? Abi bunlar günde yaklaşık 800-900, bazen 1 tona kadar çıkıyor. Ne diyorsun ya? Tabii. Oo, bayağı yiyorlar o zaman. O kadar yemiyorlardır ya. Emin misin? Yiyorlar. Sayı fazla olduğu için yiyor. Bir de şu sarı köpekler burada Çerkez köylerinde görünüyor genelde. Evet. Bunlar Kayseri bölgesinde de var bu köpeklerden, bu renklerden. Daha önce zaten sarılardan video yapmıştın sen. Evet. Bu da Ama ben onlar Kangal'dı. sarı köpekleri ben severim yani. Eskiden beri buralarda da vardı ama Çerkez bölgesinde sarı köpekler daha yaygındı ve kurtçu oluyor bu köpekler ve sert oluyor. Kızıl Adama köpekler. karşı da sertler değil mi Tabii. genelde? Genelde yani bunların ayrı bir şeyi var. Bunu da üretiyorum ben. Bundan da isteyenler oluyor yani. Daha Süper. önce işte eskiden adamın sarı köpeği varmış çocukken. Hı hı. Oradan aklında kalmış, sarı köpek istiyor yani. Şu köpek de çok güzel bir köpek. Tabii burada güneşten dolayı ne derece görünüyor bilmiyorum. Yaklaşmaya çalışacağım ona. O da güzel bir Kangal. Siması Mesela falan güzel. Bu da aynı onların ırkından. Mesela Kangal. Bu arada ters güneşte kaldık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Güneş tam o karşıdan vuruyor. Çok net zaten. Kangal köpeğinin siması, gövdesi, kemiği her şeyiyle çok net. Mesela şu çoban köpeği değil mi? Evet. Yani bu da Kangal'a yakın bir çoban köpeği. Tam yani anlamayan insan bilemez. Değil mi? Mesela bunun da bak ağız falan. Mesela bazen diyorlar ya burun dümdüz falan diye. Tabii o da güzel bir özellik ama her şeyi de ona bağlamamak lazım. Şöyle devam edelim buradan. Evet. Gel, Ceylan. Aferin oğlum. Yine koyu renkli Anadolu çoban köpeği tabir ettiğimiz genç erkeklerden bir tanesi.
Yine burada da güzel bir genç erkek var. Kapının girişinde çok güzel bir tane boz kangal var. Yani Şuradan orijinal kan renginde. Buradan mı geçiyoruz? Aynen buradan geçelim. Tamam bura. 2 tane hatta. Hatta 2 tane evet. Şu fırçayı Ama şu alayım. yatan dişiye ait kolu. Hoyt. Kolu. Hoyt. Sana çok daha. Değil mi? Normalde benim yanımda yapmaması lazım ama. Kızım. Buraya yetişebiliyor mu Yok, acaba? yetişmiyor. Ne haber kızım? Ne güzel bir seyirsin sen. Bu da arkadaşlar kangalın en karakteristik ve klasik rengi. Değil mi? Tabii. Bozlar. Sen bak bu hastasına bak. Herkese atarlanıyor. Bu Yavaş da yavaş mesela çıkalım kara dışarı. kırçıllardan. Evet. Fakat anne boz olduğu için kafa siyah, vücut biraz daha boza çalıyor. Yine aynı şekilde sert Ama bir yakışıklı köpek. bir köpek. 10 Gövdesi aylık falan oldu çok daha. güzel. Yavaş yavaş çıkalım dışarıya o zaman. Tabii ki. Haydi gel. Geç kardeşim. Bu arada şu çiftliğin sonunda güzel bir tane de yaşlı bir ihtiyar erkek kangal gördüm. Gerçi kaç yaşında o? Şu an 7-8 var mı? 7-8 yaşında. Onu da çok sevdiğim bir arkadaştan aldım burada. Mesut abiden değil mi? Mesut abiden Daha önce o aldım. zaman benim o köpekten resmim vardı. Resmim vardı. Ama köpek aynen renk öyle. değiştirmiş. İlginç. Ya işte genelde kangal köpekleri de böyle sıcağa göre mesela tüyü o şu anda postunu tam tamamlamadı. Tüyü attı. Biraz daha sararmış. Biraz daha sarardı. O da yani buradaki bozkıra göre, arazi rengine göre köpek kendini ayarlıyor yani ben buna da şahit oldum. Evet, bu arada sen videoya başlamadan önce Umut güzel bir şeyden bahsetti arkadaşlar. Hem tesisle ilgili bilgiler verirken bir yandan size, bir yandan da buna değinmek istiyorum. Hemen arkamızda görmüş olduğunuz kısımda şu anda toplamda orada 9 tane doğumhane var. Buradan aşağıya doğru ilerlediğimiz zaman yine burada da kışın Sivas ciddi anlamda soğuk olduğu için kapalı doğumhaneler tasarlanmış. Burada da sayamıyorum işte gördüğünüz kadar doğumhane var. Yanlış saymayayım da 7-8 tane de doğumhane burada var. Burayı da çok güzel bir peyzajdan misafirleri geldiğinde ya da ziyaretçiler geldiğinde Türk çoban köpeği meraklısı olan insanlar geldiğinde oturabileceğiniz, çay içebileceğiniz, kahve içebileceğiniz, güzel sohbet edebileceğiniz sevimli bir ortam oluşmuş. Aynı zamanda akbaş çoban köpekleri de var burada Umut'un elinde. İçerisinde birkaç tane oldukça güzel erkek var. Yavaş yavaş o kangalın olduğu noktaya doğru ilerleyelim istiyorum. Peki Umut, yavru alma konusunda bu kadar köpeğin bir arada olduğu bir yerde parvo ve ölümlerin önüne nasıl geçiyorsun? Ya şimdi bizim doğumhanelerimiz var. Dezenfekte edilebilecek şekilde ayarlanıyor doğumhanelerimiz. Yavrulamasına bir ay kalası biz oraya alıyoruz. Yani Evet. bir ay süresi kaldı dişinin. Doğumhaneye alıyoruz. Orada doğumunu gerçekleştiriyor. Dışarıdaki hiçbir köpeklerle falan muhatap etmiyoruz. Yavrular orada doğuyor. İşte 20 günlükken bunların işte iç parazitlerini vesaire işte 45-50 günlük olana kadar aşılamalarını vesaire hep yapıyoruz ve oraya da kimse girmiyor. Girerken de oraların çizmelerimiz ayrıdır. O şekilde sadece bakıcı giriyor. Ancak yani böyle engel Başka olabiliyoruz. türlü imkansız, Başka değil türlü imkansız. Gelen işte müşterilerimize de içeri almamak şartıyla doğumhanelerin önlerinde zaten ahşap bir şey var. Yavrulara oradan bakıyorlar. O zaman mümkün olduğunca sterilizasyon dikkat ederek önüne Çünkü geçiyorsun. yavru almaya gelen vatandaş hani burada çiftlik ortamı veya işte satan çok olduğu için her yeri gezip geliyor bu Evet. adam. Dolayısıyla da ayağındaki ayakkabıyla da getirebiliyor Rahmetli hastalığı. babaannemin söylediği bir atasözü geldi aklıma. Çok gezen tavuk gitti her yere ayağından bok götürür diye. Evet. Tabiri. Gel bakayım buraya sen gel. Bu benim çok sevdiğim bir köpek. Bunu böyle direkt salamıyoruz değil mi? Yok. Sıkıntı. Aldığım Diğer yere erkeklere yakın gider olduğu için çeker. gidiyor. Gel bakayım. Arkadaşlar bu da yine ömrü dağlarda davarın başında geçmiş olan bir kangal. Artık yavaş yavaş Umut'un burada emeklilik hayatını yaşıyor. Yavaş yavaş neşesini bulmaya başladı ama değil mi? Geldiğinde bir Tabii. şeydi. Ya Evet. yani kangal köpeği karakter diyoruz ya her zaman. Mesela bu hayvan sürüde büyümüş. Dağda serbest bir şekilde yani özgürlüğünü burada biraz kısıtlamış olduk bu hayvanın. Acaba doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz? Şimdi bu şekilde ise yanlış yapıyoruz. Bu kafesin içinden hiç dışarı çıkmıyorsa yanlış yapıyoruz. Ama hani beslenmede falan tabii doğru yapıyoruz. Ondan yana keyfi yerinde. Fakat burada işte inşallah önümüzdeki dönemde şu aşağıdaki 8 veya 9 dönümlük olan bir yeri çevirip bu köpekleri oraya serbest bırakacağım. Yani Evet. gezmesi için. Ha daha doğrusu şöyle bunu yakından aldığım için bu köpeği fazla bırakmıyoruz dışarıya. Normalde
kendi üretimim kangal olsa veya uzak bir yerden almış olsam geceleri bırakıyoruz özgür. Mesela senden gelen Gürcey dişi. Evet. Emekliliğini çok güzel geçiriyor Abi burada. Gürcey gerçekten yani geliyor bu arada, bilmiyorum ne derece çekebilirsin kanka onu ama benim çok sevdiğim, evet, çok da önemli. Şimdi o mesela Bir burada dişi. emekliliğini çok güzel geçiriyor, doğru mu? Neden? Çünkü gideceği bir Tamamen yeri yok. özgür. Özgür, serbest, yemeği falan, iğnesi, ilacı varsa tedavisi Ben yapılıyor. bunu Toros diye bir köpek almıştım Divri'den, onda da yaşamıştım. Hayvan bize gerçekten bitik durumda geldi. Bir tur yavrusunu alsam bana yeter dediğim kadar önemsediğim bir köpekti. O halinde bile ciddi bir para ödemiştik. Ama köpek ölümünü bile kaliteli yaptı. Yani ben kafeste dedi ölmek istemiyorum. Lütfen dedi beni sal. Serbest bıraktım onu. Geliyordu çiftliğin kapısının önünde yemeğini yiyip gidiyordu. Yemeğini yiyip gidiyordu. En son Toros bir gün gitti, gelmedi. Aynı şekilde Haftalar o dişi de sonra yapıyor. ölüsünü buldum. Doğru. Aynı şekilde o dişi de yapıyor zaten. Şey mi, Gürcey mi? Aynen, geliyor yemeğini yiyor mesela, aşağıya gidiyor, oralarda yatıyor, geziyor, kafasına göre takılıyor yemeğini yedikten sonra. Yani hayvan gerçekten ölümü Özgür. hissediyor ve bunu farklı bir şekilde karşılıyor abi kangal köpeği. Yani Bak ben zaten karşıyım. Kangal köpeğinin kafeste sürekli kalmasına karşıyım. Ama bizim hani imkanlarımız var. Alan geniş burada. evet. Serbest bırakabiliyoruz. Artı sürümüz de var. Oraya gönderiyoruz. Ama üretilmeleri için de işte bazen de gelmeleri gerekiyor. Çünkü arazide Evet. her zaman o üretim dengesini Sağlayalım. bulamıyorsun. Mesela geçen bir dişim doğum yaptı. Suriye giden bir dişim. İleride tilkinin yuvası var. Oraya girmiş. Yavrulamış. Yavrular işte 10 günlük olana kadar bulamadık kendisine. Ya insan Sadece olmadı- geliyor yemeğini yiyor abi. Gidiyor tekrar yavrular takip ederken Kurt gibi araziye Aynen. yavrulamış yani. aldık getirdik şimdi yavrularını. İçeriye koyduk. Hiç bak keyfi kaçtı yani hayvan. Evet. Kafese yavrularıyla aldık. Keyfi kaçtı ve oradaki büyüttüğü şekilde burada büyütemiyor. Keşke hiç müdahale etmeseydin. Ya orada da işte şimdi yemek yemeye falan gelince malum burada yaban hayvanlar da var. O buraya gelince tilki falan alır mı yavrularını vesaire, ki daha önce başımıza geldi o. Allah Allah. Aynen, köpek aynı yerin biraz uzak yere köprüye yavrulamıştı. Hı hı. Gittiğimizde tilki yavruları hep almış götürmüştü yani. Olduğu yerde parçalamış. Evet, maalesef insanoğlunun zaten doğasına dokunmadığı bir sistem yok. Yıllardan bu yana çobanların günümüze getirmiş olduğu bu çoban köpeklerini biz de elimizden geldiğince bizden sonraki nesillere aktarmaya çalışıyoruz. O yüzden hayvancılıkla ilgilenen adamlar, bizzat dağda da olan adamlar hepimiz için önemli. Çünkü Tabii bu ki. köpeklerin iyi genetikleri onlar sayesinde bir sonraki kuşaklara aktarılıyor diyebiliriz. Değerli dostlar, Sivas Altınyaylı'da Umut'la birlikteydik. Güzel bir video daha yaptık. Burada kara kırçıl Anadolu çoban köpeklerini, aynı zamanda kara kırçıl kangal köpeklerini, akbaş köpeklerini ve boz karabaş diye tabir ettiğimiz boz renkteki, standart renkteki kangal köpeklerini görmüş olduk bu videoda. Ben Umut'un iletişim bilgilerini buraya bırakıyorum. Dileyenler kendisinden bu konuda bilgi almak için iletişime geçebilirler. Umut'cum teşekkür ediyorum. Ben teşekkür 2 tane ederim. güzel videoya birlikte imza attık. Eyvallah. Girişi de çok mükemmel oldu. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın.